Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lamulungu la 23 mu nyengo ya Pachaka. Tikulandireni pano pa tiyankhule na Ambuye. Mawu otsogolera lero akuti m'bale wako akachimwa umudzudzule. Mawu yamba akuchokera m'buku la mneneri Ezekiel mutu wa 33 ndi 7 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Thaddeus Puteke kuchokera ku St. Augustine Parish, Jelatu, mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo salimo yathu ndi salimo 94, ndipo m'mabaibulo ena ndi salimo 95. Pamene mawu achiwiri ndi ankalata ya Paulo oyera kwa Aroma mutu wa 13 ndi 8 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mr. Peter Phiri kuchokera ku St. Francis of Assisi Parish, Diocese ya Ndola, mdziko la Zambia. Uthenga wathu. Uthenga wabwinotu ndi monga adalembera Mateyu woyera. Mateyu mutu wa 18 ndi 15 kulekera 20. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Welemu, achipani cha Komboni Missionaries kuchokera ku St. John the Baptist Parish, Lirangwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni tipempherere limodzi. Mawu oyamba. Tizilondoloza anzathu njira ya chipulumutso, osaopa kuwadzudzula ndi kuwalangiza mwaubale kuti aleke njira zoyipa. Mawu a m'buku la mneneri Ezekiel. Kudabwera mawu kuchokera kwa chauta ondiwuza kuti, iwe mwana wa munthu, ndakuyika kuti ukhale mlonda wa Israeli. Ukamva mawu anga uwachenjeze. Ndikawuza munthu oyipa kuti, munthu oyipa iwe, udzafa, iwe nupanda kuchenjeza kuti asinthe makhalidwe ake, kuti akhale ndi moyo, munthuyo adzafadi ali wochimwa. Koma iweyo ndidzakuzenga mulandu chifukwa cha imfa yake. Koma munthu oyipa ukamchenjeza kuti asiye njira zake zoyipa, iye osaleka kuchimwa, adzafa ali wochimwa. Koma iweyo udzapulumutsa moyo wako. Mawu achauta. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri a malembo oyera. Tikamakonda anzathu sitingawachitire choyipa ayi, koma zabwino zokhazokha. Maziko ake amwe wa Chikhristu ndi chikondi. Mawu a mkalata ya Paulo oyera kwa Aroma mutu 13 ndi 8 kulekeza ku 10. Abale, musakhale ndi ngongole ina iliyonse kwa munthu wina aliyense, koma kukondana kokha. Wokonda mnzake wasunga zonse zimene malamulo a Mulungu anena. Pakuti malamulo amene akuti, usachite chigololo, usaphe, usabe, usasirire, ndiponso malamulo ena onse amapezeka mwachidule mulamulo ili lakuti, uzikonda mnzako monga momwe umazikondera iwe mwini. Ngati munthu akonda mnzake, sangamuchitire choyipa ayi. N'chifukwa chake, iye amene akonda mnzake wasunga zonse zimene malamulo a Mulungu anena. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera.
Mateyu mutu wa 18 ndime ya 15 kulekera 20. Tsiku lina Yesu adawuza ophunzira ake kuti m'bale wako akakuchimwira, pita ukamudzudzule muli awiri nokha. Akakumvera wamkopa m'bale wakoyo, koma akapanda kukumvera utengerepo wina mmodzi kapena ena awiri, kuti mawu onse akatsimikizike ndi mboni ziwiri kapena zitatu, monga mawu a Mulungu anenera. Akapanda kuwamvera iwowa, ukawuze mpingo, ndipo akapanda kumveranso ngakhale mpingo omwe, umuyese ngati munthu wakunja kapena wokhometsa msonkho. Zoonadi ndikukuwuzani kuti zimene mungamange pansi pano zidzamangidwanso kumwamba, ndipo zimene mungamasule pansi pano zidzamasulidwanso ndi kumwamba komwe. Ndikukuwuzaninso kuti awiri mwa inu mukavomerezana pansi pano popempha kanthu kalikonse, Atate anga akumwamba adzakupatsani. Pakuti pamene awiri kapena atatu asonkhana m'dzina langa, ine ndili nawo pomwepo. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lamulungu la lero mongobwereza mutu wathu ndi wakuti m'bale wako akachimwa umudzudzule. Osati kuti m'bale wako akachimwa umuweruze, kapena m'bale wako akachimwa unkalipire, kapena kuti m'bale wako akachimwa umuphe. Hayi, akachimwa umudzudzule. Kusonyeza kuti kuchimwa nkwa munthu obadwa mwa mzimayi, kulungama nkwa Mulungu. Aliyense ndi wochimwa, aliyense ndi wolephera. Ndiye mutu wa lero, mawu wa lero akutithandiza kuti tikhale anthu amene tizipatsa mpata anthu ena ochita zinthu molungama, ochita zinthu mosaphophonyetsa, makamaka powakhululukira, makamaka powadzudzula. Ndi pamene Ambuye Yesu amanena mawu awa kuwuza ophunzira ake, komanso kutiwuza ifeyo kuti m'bale wako akakuchimwira, pita ukamudzudzule muli awiri nokha. Akupereka ma stages. Sikuti tithamangire ukamuneneza ku mpingo, ayi. Sikuti tithamangire ukamuneneza ku polisi, ayi. Akakuchimwira, poyamba umudzudzule muli nokha. Chifukwa munthu uja ukamudzudzula uli wekha, sakhala wamanyazi, amakumvetsera. Akakumvera wamkopa m'bale wakoyo, koma akapanda kukumvera utengerepo wina mmodzi kapena ena awiri. Ukalephera iweyo, itana winanso munthu odalirika. Akalephera pamenepo, akuti mutengereni ngakhale ku mpingo. Zikangovuta, inuyo munene kuti Ambuye mbali yanga ndinachita, ndikusamba m'manja, inuyo muchite naye. Ambiri ife timataya mtima, timayithawa ntchitoyi tisanayese ndi komwe. Koma Ambuye Yesu atipatsa ndithu mipata itatu. Poyamba ifeyo tikakhale mboni yake. Osatinso ife tokha, kachiwiri titengerepo wina. Kenaka tipite naye ku mpingo. Akalephera pamenepo ngokanika ndithu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, ichi ndi chizindikiro chachikondi chozama chimene tikumenera kumaonetserana inu ndi ine. M'bale wathu akamachimwa tisamasangalale. M'bale wathu akamagwera kumphompho tisamasangalale kuti iye aziona, ayi. Satana ndi amene amasangalala pamene pachitika zoyipa. Ife pamene pachitika zoyipa, pamene m'bale wathu akulakwitsa, pamene m'bale wathu akagwera ku moto, timukoke malaya nkumubweza kuti kukhala samatero, kukhala koma uku. Chifukwa chakuti pamene ifeyo tikusangalala wina akumachimwa, akagwa zovuta nkumaseka hehede, tili ngati Kaini uja Ambuye adamfunsa kuti kodi m'bale wako Abele ali kuti? Kaini adayankha mawu kuti kodi ine mudandika mlonda wa m'bale wanga? Chonsecho Kaini amadziwa kuti adakhetsa magazi a m'bale wake ndi yemweyo. Mkhristu wa lero potengera mawu awawa sakuyenera kumatanthauza kuti ineyo zimene zikuchitikazo sizikundikhudza. Mkhristu wa lero potengera mawu amene tamva mu Lamulungu la lero sakuyenera kumalankhula nawo mawu kuti it's not my business. Mkhristu wa lero sakuyenera kumalankhula mawu kuti I don't care. No. M'malo mwa I don't care, m'bale wanga akamachimwa akamalakwitsa, tike mawu kuti I care.
he is my brother, she is my sister, he is my father, ndi mayi anga, ndi agogo anga, ndi azakhali anga, ndichitepo kanthu. M'malo mwakuti tizinena mawu kuti it's not my business, Mkhristu ayenera kumanena mawu kuti it is my business God. Ndi udindo wanga umenewowo, ndi ntchito yanga Ambuye, chifukwa ndi m'bale wanga, ndi mlongo wanga, ndi mzakhali wanga, ndimapemphera naye, ndi mkatolika anzanga, ndi wa bungwe la amayi, ndi amene timapita naye ku bungwe la abambo, ndi m'bale wanga, ndi chifaniziro chanu, ndi kuyenera kuchitapo kanthu. Chikhristu chikuyenera kutiphunzitsa zimenezo. Kenaka ifenso amene tili anthu odzudzulidwa tizilandira uthenga ngati umenewu ngati kuti watikonda munthu. Chifukwa ambiri timati eya mundisiye, palibe chokusiyira ngati ukulakwitsa. Chikondi sichimasekerera, chikondi sichimakondwa pamene wina akugwa mzoyipa. Ndiye mbali zonse wolangiza ndi wolangizidwa tione kuti pakatipa pali ndithu chikondi. Ndiye nkhani yolangiza iyi ndi mphatso imenenso Mulungu amapereka kwa anthu awo ndi akuti mwina enafe si mphatso yathu yolangiza. Mwina m'malo moti tikalangize tikanyula, m'malo moti tilangize tikangwambitsanso maphokoso. Aliyense azindikire mphatso yake pa chimenechi. Ngati ife tikudziwa kuti sitimatha kulangiza, sitimatha kudzudzula mwachikondi, mwaulemu, tipeze anthu ena tikawauze kuti chakuti chikuchitika, mungandilankhulire, mungakamufikire, mungamudzudzule inuyo, ine mwina sandimvera amachita makani. Tisangokhaliratu. Ngakhale ndi wamakani chotani, timpezere munthu amene angakamvere. Ngakhale m'banja limene ankhoswe ngati samamvera, alipo ndithu anthu ena angamvere. Ngakhale m'dziko mmene ngati sangamvere wakuti, akamvera wakuti. Pa sukulu pamene, pa ntchito pamene, alipo anthu amene angamvere malangizo. Ndiye ngati sitingapite direct ifeyo kuti mwina tikudzimva kupereweredwa, koma tikuyenera kuchitapo kanthu podziwitsa anthu ena. Chifukwa ndi tchimo lomati umenera kuchita china chake koma osachichita, kuthekera unali nako koma osachita. That is omission. Ndi tchimo ndithu limene lolo tisamaliphwekese. Abale anga okondeka mwa Ambuye, akachimwa umudzudzule. Kodi alipo pa moyo wathu munthu amene samachimwa? Alipo pa moyo wathu munthu amene ngolungama? Ilipo salimo imatikumbusa kuti pamaso pa Ambuye palibe olungamayo. Tonse timasoweka chikondi cha Mulungu. Tonse timasowekera chaulere cha Mulungu. Mwina sinachimwe pa icho, ndikachimwa pa chinacho. Sikuti ndine dolo ayi. Sikuti pakuti sindimaba, nzanga waba, ndikuti ine ndiolungama ayi. Ambiri mwa ife timangosowa mpata wochitira zoyipazo. Ndipo kuti tikhale m'malo mwa munthu wochimwa uja, mwina tithupanga zoopsa kwambiri kuposa amene wachichita uja. Tonse ndi anthu olephera, tonse ndi anthu ofowoka. Anthu amanena anzawo kuti m'bomamo mukuba ndalama, m'bomamo mukulembana anthu ntchito nokhanokha, m'bomamo mwakuti katangale. Akalowa iwowo akumachita zoopsa kuposa aja adapita aja. Nkumati Ambuye mudakangoti siyatu ku Egypt kuja, kumene kujako ngakhale amatimenya makofi, amatimenya mapama, amatipatsa mathechi, koma nkhuku zija amathirako galiki ndi anyezi. Tibwerere bwanja zikatomba makofi tikunenepa, kusena ndi kuno kumene mwatitengera kosadziwika. Tasochera, tili ku Yemen, tili ku Darfur, tili ku nkhondo, tili ku Al-Shabaab, tili ku Al-Qaeda. Chifukwa chake nchani zonsezi? Timalankhula ngati kuti titha kukonza zinthu ena akusokoneza, koma tikakupasani mpata ndamene mmachita zinthu zolakwisa. Pano tikutero kuti bolako mbuyomo timakwanitsako kashuga, pano kakwera kwambiri. Shuga pangidwa malemo muno, kukanika ukambirana nawo konzawo, kukanika kuapatsa mawu bwinobwino, tikuvutika tonse. Kodi okhonzayo ndani? Okhonza adzachokera kuti? Okhonza dziko lapansi, dziko la Malawi adzachokera kuti? Ndiye pamene nzathu wachita cholakwisa, tisamathamanga kukwera pachulu. Chifukwa ife m'malo mwake tidzachita zoopsa, tidzachita zomposa. Ndi anthu adzatiseka kuti chinthu ichi munkachifuna koma mulibe nacho nzeru, mulibe nacho direction,
mulibe nacho plan, go back to the drawing table. Something is wrong here. And it's not something small, it's something very great. Abale anga okondeka mwa Ambuye, apa Mulungu akufuna ationetse kuti pamene wina wagwa tisamachuluke nzeru. Tiyeni tizindikire kuti kuchimwa nkwa munthu, kukhululuka kwa Mulungu. Mulungu adalitse mawu ake, komanso kuti atiteteze ndi kutituma kuti tikafalitse chikondi chake ponseponse. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.